Cek, cek, cek. Oke, selamat siang dan selamat berjumpa kembali kita di Tongkonan Tandung ini, guys. Tongkonan Kalaparan di Tandung Nanggala, Kabupaten Toraja Utara. Saat ini akan dilaksanakan kegiatan kebaktian atas pemindahan jenazah almarhumah Nenek Rani dari rumahnya ke rumah tongkonan di Tongkonan Kalaparan. Seperti ini lokasi Tongkonan Kalaparan, kita pantau dari atas, pemirsa. Keren, masih alami sekali alamnya, hijau, dikelilingi pohon-pohon yang masih segar ini, guys. Wih, keren. Wih, luar biasa indahnya. Saat ini dijadwalkan kebaktian akan dilaksanakan pada pukul 11 dan sudah tiba waktunya. Akan dilaksanakan. Kimekatabe' lako tu mai dipotoro to matuanna, te mai ambe', te mai torro indo'. La lanna te tondok la bu'tuna dio mai ma'pira-pira ba'bana lembang. Unno'ko'raka rokko lianna to ma'parenta, Bapak Pendeta, Majelis Gereja, sia lako kita mintu' indo' mairi'. Ta siparapa' pasatu. Ta bu'tu langngan olona Puang Matua. Umpudi Puangta. Ke marippimaki' sola nasang lako Bapak Pendeta Majelis Gereja, dengan kasih kami silakan untuk memimpin kita dalam ibadah. Puang Matua, Puang Ambe' Kapenombangki lan kadatuan suruga. Lan te ma'tangnga allo totemo, Puang Matua, mipatongan kumua tae' mitampekan sangadinna kamu tu tontong ussisolangkan. Ma'dinno, Puang Matua, sisola keluarga, kombongan sia tondok. Mipalele te to matuangki rampo tama te tongkonan. Lan te tangnga allo te, Puang Matua, la diangkaran tu diona kamenomban pa'pakatana. Kuasaikan sola nasang, Puang Matua, passakkekan. Kami te taummi, to mipake la unnangkaran tu pa'kamayan. La'binna, Puang Matua, tu mintu' kombongan to rampo tongkon lan te kulla' allo totemo. Matua lan suruga, taummi Puang tu la unnambo'i tu diona kada masero sia kada katuoan, la'biraka kada pa'pakatana lan mai sura' madatummi. Denni kamatotoran, kakinaan, kamatarrusan, Puang Matua, kuasai Penaa Masallo'mi. Dennopa'ni te kadammi, Puang, ma'din la naambo' tama tangngana-tangngana kamasussangki. Puang Ambe' Matua, Puang Ambe' to tumampaki lan suruga. Iamote, o Puang Matua, tu diona pangandoki. Toyangangkan dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan petoba, Puang. Dennopa'ki menomba situru' lalan pa'poraiammi. Pa'de pagati sala budangki, Puang, mirangikan. Rampo ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bakka Kurangimi misa' gamara dao mai langi' ma'kada nakua, sura'i susite, rongko' tu mintu' to mate, iamotu to mate lan Puang rannu totemo. Ondongpi nakua tu Penaa iatu, iatu tau iato mai la umpelayoan tarru'mo kamasussanna, belanna mintu' penggauranna undi urrondongi. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kalemi dio mai mintu' to masallo'. Narondongmiraka maturu-turuanna Puang Yesu Kristus tu penaammi. Pa'pudian kaparannuan lan kamaparrisan la tatiro, la tabasa sisola-sola. Sangapa pi, o Puang, la tontong bangkomiraka tanannina' boko'? Sangapa pa la ma'ina-ina sia ma'pariba'tang tosso inaa keallo-keallo? Sangapa la nasau parang? Tirona' sia perangina', o Puang, Kapenombangku. Da nama'kada tu alingku kumua, kutalomo. Apa rannuanna' kamasokanammi. tapadinga tu kadanna Puang lan te kamadomban pa'pakatana. Tapama'tani tu penaanta sola nasang, tatarima marampa' te kadanna Puang. Lembi' pa'basanta, taperangi, tanannungi, tapenggaruntoi ba'tu tapangngellonni, lan mai tu katuoanta la umpakatana ba'tengki sia umpamatoto'ki sola nasang, untammui te jona a'gan tatingaya sia katuoanta kello-kello. Tamassambayang. Sundo rongko'na tu mintu' to unnangga' pa'pakatana lu jomai kalemi. Pinapelambi'komi sia nasapu-sapu kadanna Yesu Kristus. Belanna tontong bangmi mamato' lako kalena taummi tu jolo pa'tunduammi, kaboro'mi sia pa'karanammi. Inang tang milamba'kan lan te katuoan. Nasanda tonganni kapatonganangki kumua lingkanna katuoangki, inang kamu unnato'i. Ma'bare-bareangkan sola nasang lan te tarampak kamadosengan, tukku menolo mati' kalemi lan kao'koran. Kipamati' te tu penaangki. Napotanda mali' lako kaleki kumua, iate kami taummi Puang, inang sipatu selle'kanni tu la umpenoloikomi lan mintu' kara-karana katuoan. Moi inang membatang lembang te jona kamangkadiran, kamatean lako mintu' to marapu tengan. Apa iatu mamasemi tontong mipataranakanni, miato' lako kalena, sia tontong duka mipapayan. Iamoto Puang, lako kami mintu' sola nasang tu ma'dioren, pada-padakan sa'dinganni te jona pa'di'. Kumua inang denmo tau misa' mallai lan allo tangngaki, napotiangka' penaangki, sia napomakundun pa'tangngarangki untangnga'i kumua, iate kamatean inang lendu' maparri'na itammu te kami mintu' taummi. Iamoto, la diparapa' tu penaangki la untolo' talenge te kadammi la mendadi petamba mali'na kamarusunangki sola nasang, kiperangi, kinannungi, kipentoi, la mendadi pengkarantosan matoto' lako kaleki sola nasang. Iamoto Puang, ma'kada-kada mokomi belanna sakka' sadiamo te penaangki, tangnga'ki la umperangi tu kadanni. Maturu mamasekomi Puang, mipa'dipogare' tu mintu' dosaki kasalangki. Iarapako massambayang mati' kalemi kisorong potete Yesu Kristus iamo Puangki sia Juru Salama'ki. Amin. Ianna mite mitiro nasang tu lindoku mai ko gamara ronga mirangi saba' iamo te patongkon. Wae te terus somba. Kadanna Puang la tabasa, la tarangi, sia la tatolo' talinga, lan te attu totemo. Lan mai Banding pasal 3 angka 22, 21 sae lako angka 26. Karimman tu katuoan to. Baina ta'na karimman tu Puang, oh, sosomiki' to. Paya katende Puang tapatongan, inang senga', sisengaran tu Puang napatongan to senga'. Lain daripada yang lain.